sih? Ya. Iya, gua. Hai, kaget ya? Kamu kenapa sih kelihatannya sedih banget? Habis diomelin sama emak ya? Apa sama bapak? Enggak. Minum deh, ntar saya yang bayar. Namanya kamu siapa? Dina, Bang. Dina? Iya. Ih, hebat namanya. Kamu udah kenal sama saya belum? Belum, Bang. Nama saya Bulu Gonzales, ladies and gentlemen. Maaf, Om. Saya nggak ganggu. Iya, itu saya kenal tato. Saya nggak ganggu, saya cuma makan di sini, Om. Nggak ngapa-ngapain. Mak. Om, nggak salah, Om. Ini nggak salah. Beneran, Om. Bener nggak salah. Maaf ya. Nggak ganggu. Saya tuh makan ini. Enggak. Mama, talabalas dasaba da. Damada utabagada dama dama dama. Tamarasara hamana kajana. Bego lu, rasain dong, cewek lu gua ambil. Enak gue yang gurih. Lumayan. 300.000, Bang. Yuk. Berapa semuanya, Pak? 54.000 nih. Bayar, Bang. Iya, Pak, kan yang megang duit gua, emang lu? Dari Bang Romi juga. Sirik lo. Kenapa? Duitnya mana, Im? Lo sama Mamang gimana sih? Aduh, Im. Kenapa? Duitnya hilang. Diumpetin ya? Biar sama detik gua ngumpetin enak aja lo kalau nyangka. Terus gimana? Gimana? Pak, minta maaf ya, Pak, duitnya nggak ada. Kamu jangan pura-pura ya, nanti saya lapor polisi nih. Jangan, Pak, bener-bener kecopetan kali, Pak. Apa jatuh tahu? Bener nih. Udah sekarang gini aja, Pak. Ini KTP saya nih, Pak, pegang. Bener nih KTP-mu? Ya bener, orang kelurahan yang bikin, masa saya bohong. Pak. Im, gimana, Im? Oh, Mamang juga sih, ah. Gua lagi lu salahin. Pak, nanti saya balik kemari, Pak.